Hayırdır, kötü bir şey yoktur umarım. Yok yok Zeynep Hanım. Halil İbrahim'le konuşacaktım da yokmuş kendisi. Birazdan gelirler. Buyurun bir kahve ikram edelim size. Ay yok zahmet vermeyeyim sağ olun. Olur mu canım öyle şey? Ne zahmeti? Buyurun lütfen. Buyurun. Tamam buyurun. Sizin geldiğinizi görünce korktuk, bir problem var sandık. Yani şimdilik bir şey yok benim bildiğim de Halil İbrahim bu. Belli olmaz. Ama gelince öğreniriz. Üsteğmenim, kahvenizi nasıl içersiniz bu arada? Sade içerim teşekkürler. Buyurun. Sağ olun. Kahveler hazır. Eline sağlık Eda Nur, teşekkürler. Rica ederim. Sağ olun teşekkürler. Afiyet olsun. Siz nasılsınız Eda Nur Hanım? İyiyim, daha iyiyim. Siz nasılsınız Üsteğmenim? Komutanımı görevden almışlar. Ne? Yani artık Oğuz diyebilirsiniz. Bunu da mı yaptılar ya? Ben daha geçen gün Sema'ya söyledim. Oğuz Üsteğmen gibi dürüst bir insanı burada barındırmazlar. İlla ki bir dalavere yaparlar, tayinini çıkarırlar diye ama... Yani görevden alınmak benim de aklıma gelmemişti. Bu kadar kolay mı ya? Yani biz mücadeleye alışkınız. Görevde olsak da olmasak da. Geldiler galiba. Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Üsteğmenim, Derviş dayım bir şeyler anlattı şimdi. Umarım doğru değildir. Derviş dayı duyduysa doğrudur. Hoş geldin komutan. Hoş geldiniz. Neyi bahane ettiler de açığa aldılar seni? Güya Yılmaz'ı hastaneden kaçırmak için 500.000 dolar almış. Mesele anlaşıldı. Ben mutfağa yardım edeyim, yemek hazırlıyorlardı. Siz de kalırsınız değil mi yemeğe? Kalır kalır. Bizim evimiz sizin eviniz Üsteğmenim. Şimdi yarın öbür gün bunlar sizi lojmandan da kovarlar. Her zaman misafirimizsiniz. Eksik olmayın. Ben de yardım edeyim. Tamam sen geliştirdin bu pilavda kendini ha. Ya. Çok güzel olmamış bu pilav. Sen burada kiralısın. Ya Sema, ha bu kadar yemekle kim doyar? Kurban olayım şu fasulyeyi uzattın. Heh. Vallahi ne iyi oldu geldiniz komutanım. Kodes'te biz misafir olacak değiliz. Bugün de biz sizi ağırlayalım değil mi? Eyvallah. Ha bu arada komutan. Yani sizinkinden iyi olmasın ama bizim de sizinkine benzer bir odamız var. Bu akşam sizi misafir ederiz istersen. Sağ olun eksik olmayın. Kalacak yerim var şimdilik. Ama 3-5 güne kadar aklanıp işinizin başına dönersiniz. Yani saçma sapan bir iftira atmışlar. Ortaya çıkar değil mi Halil İbrahim? Çıkmasına çıkar da biraz uzun sürer tabii. Ama savcı beyle aramayayım. İsterseniz sizin için bir konuşur ricacı olurum komutanım. Yok yok sen konuşma da Halil İbrahim. Belki ben mesleğime geri dönerim. Komik adam ha komutan. Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ben yavaştan müsaade isteyeyim. Nereye Daha tatlımız var, onu yiyeceğiz. Kal bu gece Oğuz, misafirimiz ol. Hem gidip ne yapacaksın tek başına lojmanda? Hem iki laflarız. Ne olacak, nasıl gidecek? Senin yerine kim gelecek? Tabii konuşacak çok şey var. Mesela bu Yılmaz Marten ne olacak? Rızvan Leto ne olacak? Adam kızımızı alıkoyacak kadar iyileşmiş ama hala kendini yatalak gösteriyor mesela. Çoktan kendine rapor ayarlamıştır o. Başı derde girince Yılmaz Merten gibi izini kaybettirecek. Ben Yılmaz'ın arkasında babası var zannediyordum. Ama bence artık Rızvan Leto var. Ne alaka? Yani Mehmet Ali Bey'in oğlunu öldürdüler ya, o açıdan söylüyor. Yılmaz Marten'in işi gibi duruyor ama... kendisi firardayken dışarıdan destek almadan bu işi yapamaz. Hakikaten bu gece kalın komutanım. Sabaha kadar bu konuları konuşuruz. Konulara bakılırsa belli ki uyumayacağız. Kalırım tabii. Ha bu arada Ceylan'ın kardeşi de jandarmaymış komutanım. Benim abim Murat. Öyle mi? Görev yeri neresi? Vallahi bize sınır ötesi dediler. Öyle çok bir temasımız yok. Arada bir kısacık konuşuyoruz. Onda da çok sormuyoruz neredesin, ne yapıyorsun diye. Ay görevden ayrıldı komutan. Keşke daha önce söyleseydin ya kızım. Askerliğin ayrılığı mı olur Fatma? Oğuz Üsteğmen'in tanıdıkları çoktur, sorar o. Ha. Tabii tabii. Siz bana bilgilerini verin. Ben yarın Ali Can'a sordurturum. Sağ ol. Sütlaç yapmıştım ben, onu getireyim. Sever misiniz? Palayı severim.
O zaman biz tatlıları getirelim, sonra müsaadenizi isteyelim. Bitmedi tabaklarınız. Pilavı yememişsiniz. Dur lan. Şu fasulyeyi ver az ya. Benim Komutan de. fasulye yer misin? Sağ ol. Osman yer. Neyse halleder Osman. Oğuz Üsteğmen'im, ben bir şey söyleyeceğim ama... Tabii buyurun da sadece Oğuz derseniz ben de rahat hissedeceğim kendimi. Siz görevde değilsiniz biliyorum ama ben bir şey duydum, tedirgin oldum. Ne gibi? 2 cenaze de aynı mezarlıkta olacakmış. Bu Davut'un sülalesi epey kalabalık biliyorsunuz. Mehmet Ali'nin de öyle. 2 aile çatışırsa orada çok masum insanın canı yanar. Beni niye buraya nöbetçi dikti sizinkiler anlaşıldı. Yani olay çıkarmaya gidiyorlar. Yani olay çıkarmaya demeyelim ama eğer bir olay olursa cevap vermeye belli ki. Alo, Alican ne yapıyorsun? Müsait miydin? Müsaitim komutanım, emredin. Estağfurullah, artık emrimiz olmaz, ricamız olur da. Alican bir duyum aldım. Bugünkü cenazelerin ikisi de aynı mezarlıkta defnedilecekmiş. Orada olay çıkma ihtimali çok yüksek. Ne yapalım komutanım, nasıl yapalım? Araya bir koridor oluşturun. Siz kendinizi gösterin ki kimse elini belini atamasın. Anlaşıldı komutanım, tamamdır. Peki biz ne zaman görüşelim? Ben cenazeden sonra ararım seni. Anlaşıldı komutanım. Çok teşekkür ederim. Rica ederim de ya bunu onlar söyleyebilirdi bana. Sizden bir şey istemek istememiş olabilirler. Zor durumda bırakmamak için. Onların ne istediği belli de neyse. Çok sağ olun, teşekkürler. Ben de şu yastığı koyayım da yaranıza temas etmesin. Teşekkür ederim. Ben anladım şimdi Halil İbrahim'in beni buraya niye getirdiğini. Mahcubiyetten bir an önce iyileşip ayaklanayım diye. Yok komutanım ondan değil. Ben bu eve çok yaralı geldim. Sağ olsunlar beni 2 günde ayağa kaldırdılar. Yani onu biz değil Zeynep yaptı tabii de. Ceylan çok güzel çorba hazırlamıştı. Ben onu getireyim. Sonra da tok karnına olan ilaçlarınızı içersiniz. Güzel güzel dinlenirsiniz. Çok sağ olun. Vallahi zahmet veriyorum size. Estağfurullah, ne demek. Ceylan getirdin mi sen? Getirdim. Ben de ilaçları getireyim o zaman. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun peki? Bilmem. Yani biraz dinlenirim. Ama dinlendikten sonra ne yapacaksın dersen... vallahi hiçbir fikrim yok. Askerlikten başka bir şey bilmiyorum ki ben. Yani çocukluğumdan beri başka bir hayatım olmadı. Bizimkilerle takılsan. Hani ne bileyim senin gibi aklı başında biri yanlarında olursa belki daha az belaya bulaştırırlar kendilerini. Ya ben bu dediğini jandarma komutanıyken sağlayamamışım. Yanlarındayken nasıl sağlayayım? Dün gelmiş bana diyorlar ki gel bizimle ol. Bizim kanunsuz bir işimiz yok. Bak burada dahil bir tane kanunlu işleri yok ha. Ama ben kendi mekanıma laf söyletmem. Bak burası bizim en legal, en düzgün işimiz. Eğer bizimkilerin işlerine girmek istemezsen gel burayı beraber işletelim. Ben ne anlarım işletmeden Eda? Eda mı? Bana bir tek rahmetli... rahmetli anacığım Eda derdi de... bir hoş oldum ondan. Allah rahmet eylesin. Amin. Uzun zamandır kimseden duymamıştım da. Tamam o zaman ben sana Eda diyeyim bundan sonra. Madem hoşuna gitti duyma. Olur, anlaştık. Fatma nerede? Neredesin Eda Hanım ya? Ay ben bu güzelime nasıl en son getirdim ya? Tatlılar Eda Nur'dan. Eda Nur bu neymiş ya? Çok güzelmiş. Afiyet olsun. Gerçi restorandan getirdim, ben yapmadım ama. Sen yapsan çok daha güzel olurdu kızım. Gerçi bu da güzel olmuş ama. Afiyet olsun. Gençler, bu arada evi çok beğeneceksiniz. Yeri de kendisi de çok güzel bence. Osman abi bana fotoğraflarını göster. Çok beğendim. Çok güzel değil mi abla? Evet ablacığım, çok güzel. Okulun da sokağın başında. Uzakta olsan olur Sevdam. Ben seni her yere götürür getiririm. Birader anladık. Evleniyorsun, yuva kuruyorsun. Allah mesut etsin de. Ne oluyor yani? Sen istifa mı ediyorsun? Ha? Sevda'yı alıyorsun, götürüyorsun, getiriyorsun.
Sanki burada hiç yapacak işimiz yokmuş gibi. Ceylan'ın yapamayacağı bir şey değil yani diyorum. Ulan var mı dedik Turan? Yok evvelallah da. Ayrıca burada köyde kalmasaydık da ben her yere götürür getirirdim sevdamız değil mi? He, aynısı. Yük olduk size yani hiç ev falan gerek yoktu aslında. Ev konusu kapandı artık. Size keyfini sürmek kaldı. Evi nasıl döşeyeceksiniz, ne yapacaksınız onları düşünün siz. Ben çok anlamam öyle şeylerden. Ha, Eda Nur Hanım o konuda da yardım edersen ya zevklidir. Tabii canım. Ne zaman istersen ben gelirim seninle Ceylan. Oğuz komutan da Osman'ın boşalttığı odaya yerleşsin. Ne dersiniz? Ne yaptın Muzaffer Baba ya? Benim kalacak yerim var. Ya nasıl var Oğuz? O binbaşı seni askerden attı. Lojmandan mı atmayacak? Yani atarsa da bir hal çaresine bakacağız Eda. Sen bilirsin tabii de yani yalnızlık zordur. Bunun temizliği var, yemeği var. İşte burada bir çorba kaynıyor. Hepimiz kaşıklıyoruz. Yük olurum diye düşünme diyor Muzaffer oğlum. Başımızın üstünde yerim var. Biz seni görevinden dolayı sevmedik. İnsanlığından sevdik. Eksik olmayın. Hepinizin yeri ayrı bende. Evet görmedim. Kızlar, ben erken kalkacağım. Yatıyorum. İşliyor musunuz bana? Diyoruz yatmak falan yok. Gel otur bizimle şurada. Yo, Ceylan'ın evini döşeme mevzusuysa girmeyeceğim zaten o işe. Yani o işe zaten girmeyeceksin de. Konu Ceylan değil canım sensin. Ne gibi benim konu? Aa, oraya oturma Eda. Eda derken? Biz de onu soruyoruz işte. Eda derken? Ay üf arkadaşlar. Aa, üf püf deme. Anlat ne oluyor aranızda? Ay ne arası ne olması neden bahsediyorsun Sema? Edacığım, kör değiliz. Sağır hiç değiliz. Kadınız bir kere ya. Olanları görebiliyoruz. Daha doğrusu olacak olanları. Allah Allah. Ne oluyormuş? Ay ne demek ne oluyormuş? Baya yeni bir aşk doğuyor işte. Arkadaşlar saçmalamayın isterseniz. Aa, ne demek saçmalamayın ya? Bence birbirinize çok uygun bir çift olursunuz. Oğuz çok hoş bir adam. Her şeyden önce çok iyi bir insan. Belli ki senden de hoşlanıyor. Daha ne olsun? Öyle bir şey yok bir kere. Hay kaldı ki öyle olsa bile. Arkadaşlar bana ne? Yani ben kapattım artık o sayfayı. Eda Nur, bak bir sayfayı kapattığın doğru. Ama bu yeni bir sayfa açmayacağın anlamına gelmiyor. O yüzden bırak şöyle büyük büyük konuşmayı da bir anlat bize. Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun, paylaş. Yani Oğuz çok iyi bir insan. Çok da yakışıklı. Ben beğendim mi? Beğendim. Adamın bana olan ilgisini fark ettim mi? Ettim. Ama yani arkadaşlar ne konuştuğumuzun farkında mısınız? Seni konuşuyoruz Eda Nur, geleceğini konuşuyoruz. Senin mutluluğundan bahsediyoruz. Bak arkadaşım her şeye rağmen hayat devam ediyor. İnsanın karşısına da her zaman iyi insanlar çıkmıyor ki. Sen kaybından dolayı birine bir şey hissetmeyi yanlış buluyorsan benim burada ne işim var o zaman? Halil İbrahim sizin en yakın arkadaşınızla birlikteydi. Şimdi burada hep birlikte el ele oturuyoruz. Siz bana can yoldaşı oldunuz. Ama böyle bir şey mümkün olabilir mi Zeynep? Benim kayınvalidem içeride, kayınpederim içeride. Hadi de Osman'la Turan'ı geçtim. Ben nasıl bakacağım Halil İbrahim'in yüzüne, nasıl bakarım? Yani Halil İbrahim'in eski kayınvalidesi ve kayınpederi de bu evde yaşıyor, onu hatırlatayım da. Tabii Halil İbrahim ne der onu ben bilemem. O iş bende. Sen Eda Nur'dan mı hoşlanıyorsun? Özel mi konuşuyordunuz? Gelebilir miyim? Gel Zeynep gel. Otur buyur. Sonra konuşuruz. Ah hayatım abim aradı. Restorana gidiyorum. Halil İbrahim de müsaitse gelebilir mi diyor. Tamam canım. Çıkarım şimdi. Biz de sonra konuşuruz Oğuz. Hı? Konuşuruz sonra. Sen beni uğurlamayacak mısın hayatım? Oğuz'u yalnız bırakmayayım dedim. Ben de bir kasabayı turlayayım. Aa aşk olsun ya. Ben Halil İbrahim'i yolcu etmiyorum sizi yalnız bırakmayayım diye. Siz beni yalnız mı bırakacaksınız? Tamam. Kaldım.
Görüşürüz hayatım. Bu arada ben işiniz gücünüz vardır, meşgul etmeyeyim diye öyle dedim. Aa yok, benim bir işim yok. Ay çok merak ettim ya. Siz görevlisiniz ya. Böyle şehirden şehire gidiyorsunuz, tayininiz falan çıkıyor. O yüzden mi evlenmediniz yoksa kendinize uygun birini mi bulamadınız? Yani aslında her ikisi de. Hı. Doğru şartlar olursa karşı değilsiniz yani bu yuva kurmaya. Bu doğru şartlar oluşsaydı ben de neden olmasın derdim belki. Ama maalesef artık bir işim yok. Gelecek tamamen belirsiz. Yani ne söylesem boş. Olur mu canım öyle şey? Ona bakarsanız bizim de Halil İbrahim'le bir geleceğimiz olamazdı. Ben buralardan gitmeyeyim diye formaliteden bir nikah kıydık. Şimdi durum ortada. Ama sen hep seviyor musun Halil İbrahim'i? Yani öyle anlatmıştın bana. Öyle ama çocukluk aşkıydı. Yani karşılıklı olunca aşk oluyor. Karşılıklı aşık olacağım biri olursa ben de bir gün bir yuva kurmak isterim herhalde. Bence olur. Kısmet. Kısmet tabii. Ha, müsait misin bir konuşsak? Olur tabii. Bir şey mi oldu? Ya bir şey olmadı aslında ama benim Sevda söyleyince biraz aklıma takıldı. Ya bu askerlik süresi ne kadar? Yani normal erlerde 6 ay. Bir yıl değil yani. Yok değil, o eskiden. Peki bu Ceylan sana kardeşi hakkında bir şey soracaktı hani askerliğine yardımcı ol diye. Dedi mi bir şey? Demedi, hatta ben sorduğumda gerek kalmadı deyip geçiştirdi. Allah Allah. Yani Sevda abin gideli bir yıl oldu diyor. Hadi çocuk zamanı karıştırdı desek. Yani neredeyse 6 aydır buradalar. Bu çocuğun adı soyadı neydi? Murat Paner olması lazım ama. Tamam, ben öğrenir sana bilgi veririm Eda. Tamam. Teşekkür ederim. Halil İbrahim, gelmeyin dedin hastaneye. Osman nasıl? Kendine gelmedi henüz. Kendine geldiğinde gider görürsünüz inşallah. Ben bir karakola geçeceğim. Bir şey diyor musun? Yok. Alican mı haber verdi? Yok da işte bir durum var mı yok mu onu öğrenmeye gideceğim. İyi. Olur. İyi. Görüşürüz. Görüşürüz. Zeynep nerede? Hastanede mi? Bir annesini uğrayıp oradan doğru gelecekti. Gelmedi mi hala? Yok gelmedi. Siz Oğuz'la ne konuşuyordunuz? Osman'ı konuşuyorduk. Eda Nur. Eğer bir gün birini sevecek olursan... biriyle bir gelecek planlayacak olursan... uzakta birini tercih et kardeşim. Mümkünse benden uzak olsun. Benim öyle bir gün yuva kurmak ya da birini sevmek gibi bir düşüncem yok da. Kaldı ki olsa bile senden uzakta kimseyi tanımıyorum. Ve senden uzakta olacak biriyle de bir şey yaşamayı düşünmüyorum Halil İbrahim. İyi. Öyle bir düşüncen olmamasına sevindim. Eda Nur seninki geliyor. Sana bakıyor herhalde. Seninki derken Eda Nur? Ablanın boş boş lafları işte ne olacak? Halil İbrahim'e bakmaya gelmiştir herhalde. Ben bir bakayım. Hakikaten mi abla? Bitti o iş oldu. Bunlar... Hoş geldin. Hoş bulduk. Haklı çıktın. Bu Ceylan'ın kardeşi meselesi bayağı bir çetrefilli çıktı. Ne gibi? Otursana. Çocuk askerden firar etmiş diyorlar. Ama izne çıktığında kaçırıldığını görenler var. Niye kaçırsınlar ki gariban çocuğu? İşte asıl muamma da orası. Bu Ceylan sence bir şeyler biliyor da saklıyor olabilir mi? Yani Zeynep'le Sema'ya sorsan kesin öyle derler ama... ben niye böyle bir şey yapsınlar ki diyorum. Belki Halil İbrahim'e bir şeyler söylemiştir.
Ne bileyim, haloda özeli diye saklamıştır. Halo mu? Evet. Ya ben biraz samimi olunca isimleri kısaltarak kullanıyorum. Yani samimiyetten. Neyse ben kalkayım. Bir hastaneye uğrayayım. Nasılsa Ceylan da orada. Halo da oradadır ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Ah çenen kopsun. İşkencelerde konuşma. Gel burada iki tatlı dili çözül. Hıyarsın oğlum işte hıyar. Ya ben gerçekten artık neye üzüleceğimi şaşırdım. Osman'ın iyi niyetine mi üzüleyim? Zeynep'in masumiyetine mi üzüleyim? Halil İbrahim'in düştüğü duruma mı? Benim canım sevdamın haline mi ben? Ne yapacağımı şaşırdım Oğuz. Ben eğitimdeyken bir tane komutanım vardı. O zamanlar çok üzülürdüm başıma gelenlere. Yani ailemin ölümüne, kimsesizliğime. Komutanım bana öğrettiği ilk şey şu oldu. Yaşananlara şahitlik etme. Mücadele et, yaşamaya devam et. Hayıflanıp durmazsın. Ya ölüp gidersin ya da hayatta daha güçlü kalırsın. Bu Halil İbrahim'le Zeynep'in durumu ne olacak ya? Vallahi ben de Halil İbrahim'i birazcık tanıyorsam hayatta vazgeçmez derim. Yani umarım öyle olur ama sen ne kadar tanıyor olabilirsin ki Halil İbrahim'i? Yani tanıdığım kadarıyla demek istedim Eda. Yani ben Halil İbrahim'le Zeynep'i çocukluğumdan beri tanıyorum ama öyle net bir şey söyleyemiyorum da bu durum için. O yüzden ilginç geldi sen kesin konuşunca. Yani aslında benimki biraz da mesleki gözleme dayalı tespit. Mesleki gözleme dayalı tespit. Yani temenni de diyebiliriz. Ya gönül ister ki sevenler ayrılmasın işte. Böyle de işte ya Oğuz. Biz de seni konuşuyorduk ya. Hayırdır? Gülünecek bir halimiz mi var? Ben bir pot kırdım da ona gülüyordu Eda. Neye gülüyordun Eda? Şu potu söyle de ben de güleyim bari. Zorumuzdan gülüyorduk öyle. Zeynep nerede ya? Ben sen alır da gelirsin diye düşünmüştüm. Zeynep artık bu eve gelmeyecek. Niye? Ne yapmışsın ki sen ona? Halil İbrahim. Yani belli ki sizin bizden sakladığınız şeyler var. Ama eğer biz bir aileysek bizim bunları bilmeye hakkımız var diye düşünüyorum. Ayrıca siz bizim sevdaya dair tek umudumuzsunuz artık. Bazen anlatamayacağın şeyler olur. Ha işte tam o anlatamadığın şeyler yüzünden başına gelmeyen kalmaz Halil İbrahim. Sevdiklerini kaybedersin. Bunu en iyi ben bilirim biliyorsun. O yüzden eğer anlatabileceğim bir şey varsa burada anlatacağın dostlarım ve ailem var. Zeynep hala sizin aileniz. Onunla konuşmanızda bir mani yok. Zaten kendini hazır hissettiğinde duygularını paylaşacaktır sizinle. Neyse. Ben sizin muhabbetinizi bölmeyeyim. Bana müsaade. Ya komutanım sen bir şey biliyorsun da bizden mi saklıyorsun? Ya bu Levent'le Tuncay'ı kim öldürdü de? Vallahi Osman bir şey bilsem ilk size söylerim. Yani bu adam bu kadar profesyonel miymiş de hiç iz bırakmamış? Yani profesyonel olmayan izler bırakmış ama bir yere varamıyoruz. Ne gibi komutanım? Arabaya sıkmış. Aracın içinden de ateş edilmiş, dışından da. İçinde kovan yok ama barut izi var. Mobese kayıtlarında da adama dair herhangi bir iz yok. Nasıl yoktu? Yani gelen giden bir araba yok olay yerine. Yani adam arabanın içinde miymiş? İki ihtimal var. Ya arabanın içindeydi ya da ormanda yolunu kesip işini bitirdikten sonra kayboldu. Zeynep gelmiş hiç söylemiyorsun.
Eda Nurcuğum, Sema'ya da diğerlerine de söyle. Artık bizim ilişkimizin bittiğini kabullensinler. Ha bunu biz kabul edemedik, siz kabullendiniz. Öyle mi? Ya ikiniz de birbirinizi görmek istiyorsunuz. Hepimiz de sizin için çabalıyoruz. Racon kesecek bir şey yok bunda. Racon kesmiyorum ben. Sadece ikimizin de iyiliği için bir şey söylüyorum. Bizim tarafta öyle bir iyilik gören yok Halil İbrahim. Komutanım, size de soralım. Sizin bu konuya dair mesleki gözlem kaynaklı tespitiniz nedir acaba? Yani Eda, o gün de söylediğim gibi tarafları tanıdığım kadarıyla bence bu sevda bitmez. Yanlış tespit. Meslekten atılman yerinde olmuş Oğuz. Edacığım, sen de Zeynep'le benim dışımda kendine başka bir uğraş mı bulsan acaba? Buldum. Ben buldum. Da. Siz barışın diye bekliyorum açıklamak için. Aa, iyi iyi. Daha çok beklersin. Oğuz, akşam işin var mı? Niye sordun? Baş başa yemek yiyelim diye. Olur, olur. Nerede yiyelim? Burada. Burada. Tamam, olur. Tamam. Şimdi baş başa deyince insan bir merak ediyor. Bir konu mu var Edacığım? Merak edecek bir şey yok Turancığım. O zaman akşam 8. Olur, iyi. Olur. Hep aynalar. Bütün babalar. Lise müdürü gibi. Evet yani telefon almak nedir ki yani? Ne desem bilemedim. Yok. Acı yedin mi? Acı yedin mi? Yok, yemedim. Bak şuna bak ya. Kur yapıyor, gülümsüyor falan. Bizim yanımızda asla gülümsemeyen adam burada. Ay çıldırıyorum. Sen onun inadını bilmezsin. En iyi ben bilirim onun inadını. Çocukluğunu biliyorum, sen bilmezsin nasıl. Evet. Evet, yani o kendisi söyledi. İnattan yapamayacağım şey yok diye de ben onun için söyledim. Öyle mi söyledi? Hı. O asıl benim inadımı bilmiyor. Benim yapamayacağım şey yok inattan. Ne gibi? Eda, ben biraz kullanılmış hissettim kendimi. Duygularım samimi. Ama yaptığım şey inattan tabii. Didemciğim, Eda Nur kalkacak da. Ona bir şey söylemem lazım. Keyfi yerinde gibi duruyor Ali İbrahim. Yok, kalkacak o. Afiyet olsun. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? O kızı hemen buradan yollayacak mısın? Yoksa biz Oğuz'la baş başa eve mi gidelim? Baş başa. Tamam. Gidin. Gidin ama beni de bekleyin. Geleceğim ben de eve. Gel kardeş, bekleriz. Gidelim mi? Olur. Biz çıkıyoruz o zaman. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Eda Nur. Hı. Oğuz nerede? Vallahi bilmiyorum. Derviş dayı geldi bir şeyler söyledi öyle alelacele. Gittiler geleceğim dedi.
Turan Osman'dan ne saklıyor bunlar? Onlar içeride otururken dayı ile Oğuz apar topar gidiyor. Valla bilmiyorum Sema. Zaten bu evde kimsenin işine karışılmıyor. Ben sana baştan bir şey söyleyeyim mi? Bir ilişkiyi nasıl kurarsan öyle gider. Ya yöneten olursun ya da yönetilen olursun. Ben yönetilmek istiyorum ya. Vallahi yönetileceğim ben. Ay hiç şaşırmadım biliyor musun? Karaktersiz. Aa, sensin be karaktersiz. Yönetilirmişim, yönetilme. Bık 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 bık. Ulan ya. Bir şey konuşuyorduk Eda Nur. Sonra konuşursunuz. Ya kız bir adım atmaya gelmiş. Sen ne diye tersleyip arkanı dönüp gidiyorsun? Zeynep mi geldi? Evet. Hem de bu sefer yelkenleri suya indirmiş gelmiş. Artık dün gördüklerini mi sindiremedi? Yaptığı hatayı fark etti, pişman mı oldu? Beyimizden özür dilemeye gelmiş. Ama beyefendi artık ne söylediyse kız iki göz iki çeşme ağlayarak gitti ya. Şunu söyledim. Eğer beni bir şeyle denersen sonuçlarına katlanırsın. Yani öyle sabrıyla, sevgisiyle, sadakatiyle denilecek bir insan değilim ben. Eğer bir şey yaparsan bedelini ödetirim dedim. İyi demişsin de bunu Zeynep'e mi söylüyorsun, bize mi Halo? Hepinize söylüyorum. Senin bu hala var ya, bunun gözünü intikam bürümüş. Ne onu sevenleri görüyor, ne onun için yapılmaya çalışılanları anlıyor. Allah Allah. Ya ben anlıyorum sizi ama siz beni düşünmeyin kardeşim. Üstüme gelmeyin yeter. Halil İbrahim bak çok geç olmadan... Ya senin bir işin yok mu? Yok. Oğuzcuğum müsait misin? Dışarıda kahve içelim. Oğuzcuğum müsait değil. Sen bölmeden önce bir şey konuşuyorduk. İyi, müsait olunca ben dışarıdayım Oğuzcuğum. Oğuzcuğum bak sırıtma. Dökerim vallahi o dişlerimi. Bana bak doğru düzgün konuş, kaldırma beni ya. Böyle öfkeli öfkeli konuşuyorsun, yerine nasıl oturacağını hesapla öyle konuş. Rezil etme bizi. Nereye gidiyorsun ya? Sana ne? Kardeş ara şu Davut'u. Neredeymiş, ne yapıyormuş? Bir iz var mı bir öğrenelim. Konuştuk kardeş, konuştuk. Bir şey olursa haber verecek. Sen de benimle muhatap olmak istemiyorsan git kendine bir telefon al. Bu aralar olaylardan uzak kaldım Oğuz. Kim kiminle nerede ne yapıyor takip edemiyorum. Neyse. Bana müsaade, ben gidiyorum. Hadi biz de hazırız. Arkadaşlar, zaten bir aksilik çıkmazsa ben hakime söyleyeceğim. Karımı seviyorum diyeceğim. Boşanmak istemiyorum diyeceğim. Semacığım sen bunun üstüne gelip ne söyleyeceksin? Tamam işte ben bunu kulaklarımla duymak istiyorum. He. Bravo diyeceğiz. Tribün yapacağız sana. Allah Allah. İyi tamam hadi. Dayı sen de gel bari. Daha önce de söylemiştim. Ben şahit olmam yeğenim. İyi ya da kötü fark etmez. Eyvallah. Hadi tamam gidelim. Dayı görüşürüz. Hep sana emanet. Hadi görüşürüz dayı. Hadi. Turan. Siz öbür arabayla gidin. Yalnız bırakmayın şunları. Doğru. Turan, şuraya biniyorsunuz. Binin. Ya hadi Turan hadi. He, gel Osman gel. Hadi bin de aynı yerden gel. Hayırdır? Siz ne zamandır benim değil de Sema'nın sözünü dinliyorsunuz? Hac bırakmakla tehdit ediyorlar Halil İbrahim. Hadi hadi. Ne oldu? Ne yapıyorsun Halil İbrahim? Halil İbrahim ne yapıyorsun? Önüne bak önüne. Arabanın içine değil. Gerçekten bize taktı ha. İyi misin sen? Bak bir daha böyle bir şey yaparsa sakın frene basma, gaza bas Oğuz. O da anlasın artık şakamız olmadığını. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.